Hdruôm hră kpă mơ̆ng hră Yônas pô ba asăp Aê Diê. Mâo asăp Aê Diê lač kơ Yônas snei: Kgŭ bĕ nao ti Niniwê ƀuôn prŏng, leh anăn ur hưn kơ ƀuôn sang ƀuôn prŏng, thâo klei hưn mthâo kdrăm kdrưh kâo srăng mtă kơ ih. Yônas kgŭ dơ̆ng leh anăn nao kơ Niniwê, msĕ si klei Aê Diê lač. Niniwê jing sa boh ƀuôn prŏng snăk. Tlâo hruê êbat kơh dưi găn jih ƀuôn anăn. Yônas mphŭn mŭt hlăm ƀuôn prŏng, luč sa hruê êbat leh anăn hưn mthâo: Adôk 40 hruê đuč, arăng srăng bi rai Niniwê. Ƀuôn sang Niniwê đăo kơ Aê Diê. Diñu hưn mthâo klei ăn ƀơ̆ng huă, leh anăn hơô ao klŭng, dơ̆ng mơ̆ng mnuih mduôn khua truh kơ hđeh điêt. Aê Diê ƀuh bruă diñu ngă, ƀuh diñu lui êlan jhat ƀai čiăng lŏ wĭt. Aê Diê lŏ hƀlŏk kơ klei truh ñu hưn mthâo leh srăng mplĕ kơ diñu. Leh anăn ñu amâo lŏ mplĕ ôh klei anăn. Hdruôm hră kpă mơ̆ng hră tal sa pô kpă Pôl ƀĭng kna mơĭt kơ mnuih đăo Kôrintô. Ơ ayŏng adei, kâo akâo lač kơ diih klei anei: Mmông yan amâo lŏ adôk sui ôh. Snăn mơ̆ng ară anei phung mâo mô̆ hdĭp bĕ msĕ si amâo mâo mô̆. Hlei čŏk hia, ngă bĕ msĕ si amâo mâo hia ôh. Hlei hơ̆k mơak, msĕ si amâo mâo hơ̆k mơak ôh. Hlei blei mnia, ngă bĕ msĕ si ya dŏ mâo ôh. Phung dưn yua ngă dŏ lăn ala anei, ngă bĕ msĕ si amâo mâo dưn yua ôh. Kyuadah ƀô̆ mta lăn ala anei dôk luč hĕ. Klei mrâo mrang jăk Khua Yêsu Krist tui si pô kpă Markôs. Hlăk leh arăng mă Yôhan, Khua Yêsu nao ti krĭng Galilê hưn mblang klei mrâo mrang jăk Aê Diê. Ñu lač: Ênuk truh leh, leh anăn ala mtao Aê Diê giăm truh leh. Diih ƀlŏk kmhal bĕ leh anăn đăo kơ klei mrâo mrang jăk. Khua Yêsu dôk êbat ktuê hang ênao ksĭ Galilê. Khua Yêsu dôk êbat ktuê hang ênao ksĭ Galilê. Ñu ƀuh Simôn mbĭt hŏng adei gơ̆ Andrê dôk trah hlăm êa ksĭ, kyuadah digơ̆ jing mnuih trah yao. Khua Yêsu lač kơ digơ̆: Diih tui hlue bĕ kâo, kâo srăng ngă kơ diih jing phung trah mnuih msĕ si trah akan. Mtam yơh digơ̆ dua lui jal digơ̆ čiăng tui hlue Khua Yêsu. Nao kbưi ƀiă tinăn, ñu ƀuh Yak anak Sêbêdê, wăt adei gơ̆ Yôhan. Diñu dua dôk msir jal hlăm čhŏng. Khua Yêsu iêu mtam diñu, leh anăn diñu lui ama diñu jing Sêbêdê dôk hlăm čhŏng mbĭt hŏng phung mă bruă čiăng tui hlue Khua Yêsu.